saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, nĩtũkũmanyĩthya maũndũ me kĩvathũkany'o na aa nĩ amwe ma asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngusanĩsyo sya ũtongoi mbungenĩ ya Kitui kũendeea, Spika Kinengo ailea kũtambũa ũtongoi mweũ wa Wiper. Mwene kĩvĩla wa Kanu Masakũ easya Kalonzo na Rigathi Gachagua makenũkya Ruto 2027. Mũyumbe Vincent Kawaya kũkũlya mũvĩa wa budget ũke kũola ilovia sya mũvĩa wa mwaki. Na Archbishop Kĩvuva Mũsonde kũkũlya silikalĩ yaĩlye mũtalatala mweũ wa ũiiti wa SHA mwene nthĩ atetheke. Vilingi wa maũvoo. Ngusanĩsyo ũtongoinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩũendee na kwongeleka ĩtina wa spika wa mbunge ĩĩ Kevin Kinengo ngatĩ sya kũlea kũtambũa moalyũku ala maneekiwe mbungenĩ ĩĩ nĩ kyama kya Wiper. Mũtongoi kana ũla ũsakũĩte mũtongoi ala aingĩ mbungenĩ ĩno, Mũnyoki Mwinzi, nĩwatũla mũtĩ spika Kinengo nũndũ wa kũlea kũatĩĩa ũtwi wa kyama kya Wiper. Ayasya kana Kinengo alea kũatĩĩa moalyũku aa ma kyama nũkwosewa ĩtambya ya kũng'uthũlwa. Onesmus. Amemba ma kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ mũtongoi wa ala aingĩ Mũnyoki Mwinzi nĩmatelemya kũmũvetanga ũtongoinĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo kwa kĩla maweta kana ethĩĩtwe aivĩngĩĩsa kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kwa kũlea kũtambũa ũtongoi ũla wendekethetw'e nĩ kyama kya Wiper mbungenĩ ĩsu. Maineena na andĩki ma maũvoo nza wa mbingĩlo sya mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaweta kana ũmũnthĩ mbunge ya kaunti ya Kitui nĩkwakũsĩĩwa mũvĩtũkano katĩ wa amemba mayo nthĩnĩ wa syĩkalo ila syendee vo, vala maweta spika kũlea kũtambũa mwamũlo wa kyama kya Wiper nĩ kasĩla kake ka kwĩnũka. Na twamina ũsakũa katiba nĩ very clear, nĩkatũnengie sovereign power ya katiba ya mwene nthĩ twĩ nayo. Speaker ũla ũkũtũthĩna na ũtakwenda kũatĩĩa justice, nithyĩ twamũnyuvie. So twĩ na nzĩa mbingĩ sya ũmũlasimĩthya eke kĩla kyaĩlĩte. Kwoou mweew'a tũendee na kũsukumana, ti kaũ tũkwĩthĩa tũkĩka, twĩlasimĩthya nĩ kana kĩla kyaĩlĩte kĩke. Nĩkwĩthĩwa twĩ na nzĩa mbingĩ ila syĩkĩtwe katika katiba, syĩkekwa katika County Government Act, ona standing order itũ. Twĩ na nzĩa mbingĩ sya kũ make sure kĩla kyaĩlĩte nĩkyatendeka. Tũkasisya tũkethĩa nũũ nĩtũtatie kũmũlũnga na nzĩa ĩla yaĩlĩte, na twĩ hope nũkwĩw'a ekane na kũaany'a mbunge tafadhali, because aema tũkeka kĩla kyaĩlĩte. Ĩngĩ nĩmamũkonany'a spika ũũ ta we kĩtina kya mũvĩtũkano ũla wĩthĩĩtwe mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, vala maweta kana ethĩĩtwe aivĩngĩĩsa ũtongoi wa kyama kya Wiper na kĩu kũlea kwendeesya amemba ma kyama kĩu na ala maweta tamo maneekie moalyũku asu kwĩsĩla ũkũni wa kura. Twĩthĩwa na option ĩngĩ, ethĩwa spika ndeetĩkĩla ũtw'ĩo wa kyama, kana majority whip nũũ, majority leader nũũ, na change ila manekie sili ata, atangaze katika mbunge, twĩthĩwa na any other option. Atwa kwanzia process ya kũ make Kinengo etĩkĩle kana nithyĩ twamũsakũie. Ndaatũsakũa. Na ndaasakũa nĩ mwene nthĩ. Na nĩtũkũlya mwene nthĩ bado. Nũndũ kaũ nĩwingĩvie mũno katika mbunge ya Kitui. Tũikesa ũthũkũma mwene nthĩ. Oyu twĩ na syumwa ta itatũ kuma twavingũa, na vai ũndũ twaaĩka, no tũka nĩ next order, nũndũ wa makaũ ma speaker, ala weetete we mwene. Speaker ũũ twasakũa twĩasya nĩ mũndũ mũseo, mũndũ mũnini, tũtonya kũmũnenga wĩa, ĩndĩ nĩtũmanyie kana ndatonya ũtũtwaa vandũ. Twĩthĩa na budi mwene nthĩ, nĩtũ invite, etei petition, mũtwĩnũkĩe kana mũtũ request kana mũtũ coerce speaker tũsyoke vaya drawing board, tũkamũ impeach kana mbunge ĩvingwe. Nũndũ mwene nthĩ ndwĩsa ũkwata ũtongoi mũseo kwĩsĩla mbunge ĩno vala vavikwa. Emwe tũketha na speaker Kinengo. MCA wa Matinyani ũla ũnyuvĩtwe wa kyama kya NARC Sylvester Yaamu ũmũnthĩ nĩwaumalũkya syĩkalonĩ sya mbunge ĩsu vala ũkũkonany'a spika na kwĩthĩa aivĩngĩĩsa syama ila ingĩ mbungenĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui o tondũ ũkũelesya. A divide Wiper katĩkatĩ. Amina vu, athesya kaũ kũla kwĩ Malombe. Auma vu, aete kaũ NARC. Him is a divide and rule tactic. Na ithyĩ ta andũ ma NARC tũimũnenge mwana a divide kyama kitũ. No, na tũimũnenge mwana a divide andũ ma Kitui. Na tũimũnenge mwana a undermine Governor Malombe. Na tũimũnenge mwana andũ ma Kitui malee ũthũkũmwa. It would be foolishness for us. Ona Ngai ndew'a mũyo tũlete ũthũkũma mwene nthĩ twasakũa kula singĩvĩtu na tũka vaa mbungeni. Ngai nĩwatumanĩe. Kwoou nyie nĩasya mũndũ ũla ũkũkyamana na ngĩthũkũma andũ ma Matinyani, nĩasya kana nĩthĩa mũndũ wa mbee kũsaini na speaker must go and we have to rescue speaker from himself. Tũlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU kauntinĩ ya Masakũ, mũtumĩa Peter Thuva, easya kana ngwatanĩo katĩ wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, ikaete ũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla tũendete. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala wenda elĩ aa maendee na kũkwatĩanĩa na kũendeea kũsola nzĩa syĩ mwanya sya kũmantha kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiketĩkĩle kũsesengwa nĩ ateti na kũema kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper, Kalonzo Musyoka, aikosoa vanene amwe ma atongoi kuma vaa Ũkambanĩ ala methĩĩtwe maivũa Kalonzo. Dan. Kwĩanana na mũtumĩa Peter Thuva, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩ kana ngwatanĩo ya mũtongoi wa kyama kya Wiper na Rigathi Gachagua ĩkaete ũsindi. Kĩtuminĩ kyu, ndakũlya Akamba onthe maendee na kũneena na wasya ũmwe na kũkwatana na ene nthĩ ala angĩ kuma kĩĩmanĩ. Naitũ nĩtũũmũkũlya ũndũ ũnaneenie aendorse Kalonzo, naitũ nĩtũũmũkũlya makwatane. Na isu sya vaya Central, etha nĩwĩsĩ we ndeũngama, labda vakethwa ve kĩsiĩi, atũnenge mũndũ na Ndindi Nyoro, tafadhali. Wĩthĩe kula sya Central, kula sya Ũkambanĩ, ithyonthe twakũna block. Ũkw'a mbaĩ ya Ngema yĩ andũ, na andũ asu movaa kĩndũ kĩmwe. Weew'a masya nĩmekũna block, makũnaa ĩmwe. Nĩasya mũnoonie ĩvinda yĩĩ yĩnavĩtie ĩvinda ya Ruto. Keka ti Gachagua, Ruto ndaĩ avĩta kĩvĩla. Keka ti Gachagua. Na nĩw'o ũw'o tũyasya tũkwatane na Ngema na Mũkamba, tweke kũea ngewa ya ngima. Twaĩle kwasya Central Province, twakwatana nayo, kĩvĩla kĩĩ tũkosa. Ũndũ wĩ o vo, nĩwaendeea na ũkosoa atongoi amwe kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ala methĩĩtwe maimũvũa mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper. Ndaelesye kana ethĩwa yu atongoi nĩmeũneena na wasya ũmwe, yĩtha yĩ ĩvuso ĩseo ya mbaĩ ya Mũkamba kũsama kĩvĩla kya ũsumbĩ. Twenda tũivika 2027, wĩthĩe ivika saa ũmwe wa kwakya, kĩvĩla ĩtwosie. Na kĩla kĩngĩ, tũyenda andũ kũũ Ũkamba mekũea ngewa ya Kalonzo mayasya atĩ Kalonzo nde ũndũ waaĩka. Kalonzo nde ũndũ waaĩka ata? Ve mũndũ ũtw'ĩka vice president ate ũndũ wĩsĩ? Kwoou mũndũ ũũ tyo wĩ na metho yu Kenya nzima, ũla ũtonya kwosa kĩvĩla no Kalonzo, vai mũndũ ũngĩ. Na tũikũlya Akamba maeke kwĩkĩwa ngusunĩ nũndũ wa mali kana mbesa. Ũkw'a mbesa syũkaa na ikathela. Tũikwenda Akamba mekĩwa ngusunĩ. Kana mũndũ akombanasya andũ elĩ 30, akasya meea ngewa methi ũkũlya ũvoo wa development. Development yaĩle kwĩkwa nũndũ nĩtũĩvaa tax. Na tũyĩĩva tax, tũyaĩle kwĩwa ĩ, tũyĩthũkũmĩwa. Twĩ na kĩndũ kĩtawa Thwake, kwasisya. Twaĩle kwĩthwa tũthũkũmĩwe. Nĩ lasima tũtulye ndu nĩ kana tũsũvĩwe Thwake. Nĩ lasima tũtulye ndu nĩ kana twakĩwe Konza. Aiee, nĩtũĩvaa koti. Naitũ nĩtũenda tũthũkũme, na twĩ na andũ mekũkũna mbaĩ ya Mũkamba, kana Mũkamba ũkũkũna Mũkamba mwenzake. Ũũ ũka ĩvinda ĩla amemba ma mbunge ala mũno mũno me ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza matambũkie mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũvũthĩĩsya ndambũka ya Rigathi Gachagua ĩla watwaie kwĩ mũthenyanĩ wa kyumwa vaa Masakũ, maiweta kana ngwatanĩo ya Rigathi Gachagua na Kalonzo ndĩsa ũsyaa matunda. Amedanganywa kutoka mwanzo na hata saa hii, ati Wamunyoro ambaye amefukuzwa serikali ndiye anamwambia kuja tuunde serikali. Aha, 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 ehe, ehe. Wakamba si wajinga. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ũla wĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya mbunge ya Mwaki, mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya, nĩwakany'a mũvĩa wa kĩnandũ weke kũkinyangĩa budget ya ũnyaĩĩkya wa sitima, na mũno kũla Mũsumbĩ Doctor William Ruto wanengane mawatho ĩla ũendee na kũthiũũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na mbũkanĩ sya kĩmaendeeo. Aineena ĩtina wa kũtongoesya kĩla kĩtonya kwĩthĩwa kĩkalo kyake kya mũthya ta mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Kawaya nĩwaĩa ũndũ budget sekitanĩ kĩvathũkany'o sya mwaki syĩthĩĩtwe siseũvw'a syĩ nini mũno kũisyaanĩw'a na ũito wa mawatho ala Mũsumbĩ William Ruto wĩthĩĩtwe ainengane ma kwaĩlya ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima ikonyo syonthe sya nthĩ. Benjamin. Maovisa. Kawaya na ũla wakwata weni maovisa kuma sektanĩ sya mwaki kĩkalonĩ kĩla kĩtonya ĩtha kĩ kyake kya mũthya ta mwene kĩvĩla nzamanĩ ĩĩ, nĩwaĩĩa mũno maũvalũku mũvĩanĩ wa kĩnandũ nthĩnĩ wa wanya wa budget ya mũvĩa wa mwaki. Eteta mawatho maingĩ ma President William Ruto mena kĩeleelo kĩseo kya kwaĩlya ũnyaĩĩkya wa sitima mayĩthĩĩtwe mainengwa ũito nĩ mũvĩa wa kĩnandũ ĩla masavu ma budget maendee kũvangwa. You see, for us, when an executive order, for instance, is given, even as a committee that is supposed to be independent in their own matters, we take it very, very seriously. When the ministry, for instance, launches a particular project and is attended by the head of state, and this project affects 1.2 million Kenyans, it is no longer about the head of state, it is no longer about yourselves, it is no longer about the ministry, it is about making this project successful. Nĩ kĩkalonĩ kĩĩ vala ayumbe makwata ũvuũkyo ĩtina wa mũvĩa mũnini wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kũya ndũanĩ wa REREC wokitĩa mũno kĩmanza kya silingi bilioni 14.5 kĩtũngĩwe mbajetinĩ no kana kũĩkĩĩthya kĩla mũyumbe nĩwakwata silingi milioni 50 sya kwaĩlya ĩseso ya sitima ndũanĩ. There is a lot of need. Members of Parliament and other stakeholders are coming to us requesting for more projects. The amount of money we have in the budget currently is allowing us to do between one and two projects per constituency. But the need is higher than one to two projects. So we are requesting for the 50 million per constituency if it can be reinstated. And I've also made a very strong case around this matter in our recommendations in the BPS that we have passed on that case of reinstating the 14.5 billion. REREC yĩweta oyu yĩthĩwe yĩkĩa vitii nthĩnĩ wa kwĩkĩa sitima masukulunĩ o ũndũ ũmwe na isesenĩ sya volisi, vala yaweta nĩkwatĩte ũkũlyo mũnene sektanĩ ĩno. The Ministry of Education is writing to us every day, telling us we have constructed this new TVET, we need electricity. That line item, this committee needs to think seriously about it, so that as we connect the individuals in homes, we also don't forget public facilities. Even the administration, police posts, administration offices, all those are new demands that are coming up. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, amemba ma nzama ĩĩ nĩmakũlya vethĩwe na wĩananu nthĩnĩ wa ũnyaĩĩkya wa sitima mĩtaanĩ ya isaki, isionĩ sya ndũanĩ o ũndũ ũmwe na malembetanĩ ala matiĩlĩtwe ĩtina kĩ maendeeo ta North Eastern. Even as we get seed money for the slums in Nairobi, we need to consider other constituencies. So that we do not create a situation where we are saying that there are some places which are more favored than others. I think let justice go to where it deserves. Like my own constituency, Chepalungu, and many other rural constituencies in the country are much disadvantaged because even if we try comparing ourselves with the urban constituencies, they are far much ahead in terms of connectivity. Chair, on the issue of last mile, I just want to mention to Mheshimiwa Mandazi that we are very careful on how we distribute the resources. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩvindanĩ yĩĩ, etĩkĩli na atei ma ndĩni ya Katoleki mavingũa ĩvinda ya mũthenya, mĩthenya 40 ya mboya kana Lent, atongoi anyuve nĩmathuthw'a kũtũmĩa ĩvinda yĩĩ kwalyũla na kũthũkũma ene nthĩ vate ngathĩĩo kana kũvĩtya mawendi moo mbee. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ Father Vincent Wambua wa parish wa Saint Mary's kũũya Tala, ũla watongoesya misa ya ũvako wa mũu kwĩ Akatoleki, ayasya atongoi aingĩ maoneka mainengane mĩvothi kanisanĩ, ateo ngalĩko ya maendeeo nĩmavalũkĩte na mwene nthĩ kũvinyĩĩka, na ũu tiw'o ũthũkũmi mũseo. Dan. Father Vincent Wambua aweta kana ve waĩlu atongoi methĩwe na ũnyivyo na kũthũkũma ene nthĩ vate na mĩtũlyo na wĩananu mwingĩ, kwĩthĩwa ene nthĩ ma Kenya onthe maĩlĩte ũthũkũmwa na ũmwe, na atongoi nĩmakwĩvĩtana na ngathĩĩo mbingĩ ĩla meũtethya wĩa woo. Nĩ ĩvinda tũkwenda kwosa nĩ kenda tũvoye nũndũ wa atongoi ma nthĩ na ma kanisa manyuvĩtwe nĩ Ngai, nĩ kenda mamatongoesye andũ make na kũmaaĩa ũla waĩlaa na wa w'o, Tũmavoye nĩ kenda Ngai amanenge kwĩthĩwa me na wĩnyivyo nthĩnĩ wa ũtongoi woo, kũtũmĩa nesa ũkũmũ ũla manengetwe na syĩndũ ila siĩtwe ungu woo, ũndũ wa kũete ũw'o na wĩananu na kũmatũngĩanĩa andũ ma Ngai. Nũseo ũla tĩkwĩka nesa, tĩkekaa tĩ na ngoo nzeo ĩnĩkwenda. Tĩtekwĩka nĩ kenda tĩkathĩĩwe nĩ andũ, tĩkũnanganĩw'e moko, kana twoneke. Na nũndũ Ngai nĩwonaa syĩmbithinĩ sya ngoo sitũ, ngĩmathuthya atongoi maitũ mũno mũno vyũ ma kĩ-siasa, nĩ kenda mendeew'e mũno vyũ yĩla mekũthũkũma ene nthĩ, makathũkũmaa kwa wĩananu na kuma ngoonĩ. Aiweta kana nũndũ ũte waĩlu atongoi kumĩsya mĩvothi mingĩ makanisanĩ na kũendeea na kũeka maũndũ ma ũtongoi kana ũthũkũmi woo kũleela kwĩ ene nthĩ. Nĩtũkwona matukũ maingĩ na mavinda maingĩ ĩla kwĩ mbũmbano sya kũsanga mbesa na maũndũ maingĩ, anasiasa maitũ maisanga mbesa mbingĩ mbee wa andũ. Lakini twasisya ngalĩkonĩ ya maendeeo ĩla tũtũngĩanĩaa ta twĩ andũ, na ĩla nĩ kwondũ wa kĩtumi kyu manyuviwe, maũndũ maendee na kũsyoka na ĩtina. Tũmavoye ĩvindanĩ yĩno nĩ kenda mavĩtye wendi wa mwene nthĩ mbee, mavĩtye kwenda kwa andũ mbee, ĩndĩ ti mawendi moo mo ene. Na tũimavoyea nũndũ no andũ nĩmatonya kũtatwa na kũvalũka ĩvinda yĩĩ ya Lent, yĩthwe no ĩvinda yoo ya kũkĩla na kũmũsyokea Ngai. Kumana na kĩĩ nĩwamakũlya ene nthĩ namo kũendeea na ĩmea mũuo na ngwatanĩo vaa Kenya, kwĩthĩwa mũuo nĩ wa vata nthĩnĩ wa maũndũ onthe ma kĩla mũthenya, kana nthĩ ĩno ndĩ na mathĩna angĩ ala matonya kũetwa nĩ ũvungũlu wa mũuo katĩ wa makaũ ma ene nthĩ na atongoi. Nĩnenda nĩmathuthye Aklĩsto maitũ, Akatoleki na mate Akatoleki, nĩ kenda twĩnengane, tũikwatĩanĩa na Yesũ Klĩsto nthĩnĩ wa kũlikana mathĩna make, tũvoye nũndũ wa nthĩ yaitũ ũndũ wa mbee, nũndũ vate na mũuo tũitonya kũthaitha nesa, tũte na mũuo, tũitonya kũtianĩa na kwĩkalany'a nesa. Tũvoye Ngai ĩvindanĩ yĩĩ ya Lent nĩ kenda nthĩnĩ ya nthĩ yaitũ twĩthĩwe twĩ na mũuo, wendo, na ũtianĩo mũseo. Na ithyonthe tũikwatanaa ta tĩ andũ na ta tĩ Aklĩsto, nũndũ tũi na nthĩ ĩngĩ eka ĩno tũĩ, na tũi na vandũ vangĩ tũtonya kũthi eka o vava tũĩ. Tũvoye nĩ kenda ũseo wa Ngai ũtongoesye kĩla ũmwe witũ. Nũseo tũkamanya kana kaũ ndwĩsĩ ndĩni, kaũ ndwĩsĩ mbaĩ, na kaũ ndwĩsĩ andũ me ngalĩko na. Ĩla kweethĩwa kwĩ na kaũ kũte na mũuo, tũnyamaa ithyonthe, ũkya, nzaa, na mathĩna, o ta ũu iyĩsĩ kĩu. Kwoou kĩla ũmwe witũ twĩ na watho wa kĩla mũndũ kwĩka o kĩla ũtonya na kĩla kyaĩla, nĩ kenda wĩsĩ kwĩthĩa nĩtwĩthĩwa twĩ o na mawĩthyũlũlũko maseo na mwĩkalĩle mũseo, na kũkita amwe katĩ ka maũndũ ala matũnyamaasya ta twĩ Akenya na ta twĩ andũ ĩla twĩ vaa ĩũlũ wa nthĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩw'o ngewa ĩsu nĩ ya Boniface, ti ya Daniel. Twĩsonga na mbee, Archbishop wa makanisa ma Katoleki kauntinĩ ya Mombasa, Martin Kivuva Musonde, nĩwakũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHA kĩla kũvikĩa oyu kĩteũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Aineenea kavindanĩ kala watongoesye misa ya Wakatatũ wa Mũu, ũla nĩ mwambĩĩsyo wa mĩthenya 40 ya kũtĩĩa kũya na kũvoya kwĩ aatĩĩi ma kanisa wa Katoleki, Kivuva nĩwatũla mũtĩ ndongoi kwa kũvũthĩĩsya ene nthĩ kavindanĩ kala mekũlalamĩkĩa kũlea kũthũkũmwa kwa SHA. Angelina. Kwĩanana na Archbishop wa makanisa ma Katoleki vaa kauntinĩ ya Mombasa, Martin Kivuva Musonde, nĩ kana vena vata wa ndongoi kũmethukĩĩsya ene nthĩ kavindanĩ kala makũlalamĩkĩa mathĩna ma ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA vandũ va kũvũthĩĩsya ũneeni woo. Nimemwona rais amekasirika sana, na nikasema ni kweli kama ni kweli kwamba hii SHA inaitwaje? SHA. SHA. Hata watu wameingilia kwa namna mbalimbali, labda bila yeye kujua au kupitia milango ya nyuma. Jamani, we are together. We are together katika kupiga, inyoroshwe, ifae, isaidie watu. Mambo ya hospitali zetu zina shida sana. Kuna watu wanakufa ovyo ovyo kwa sababu labda kuna ukosefu fulani. Tukazie uongozi wa nafasi hizo na uongozi wa nafasi hizo kama Wakenya. Nũkũweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩa vata ũũ kwĩtana ene nthĩ kũtiwa nĩ thayũ na ĩngĩ kũlea kũkwata ũiiti ũla waĩlĩte masivitalĩnĩ. This is a very technical problem, but ukiangalia hakuna anayesema inafanya kazi. Kwenye bunge wanasema wana wasiwasi, si kweli. Kwenye watu wa kawaida, kwenye makanisa, Tuna mahospitali ambayo yanadai hela nyingi sana kutokana na NHIF au hata SHA. Sasa wanalipa kidogo, lakini haijulikani ni ya mgonjwa yupi, ni kwa ugonjwa gani. It's not clarified yet. But we want it to work, by the way. We want it to work. Ikifanya kazi, because mwananchi wa kawaida, yeye anahitaji matibabu tu, na matibabu yanayomstahili sasa. Ĩngĩ nĩwakũlya masivitalĩ ma makanisa na ala ma kĩmbene kũĩva ilovia ila mataĩte kĩnandũ kĩkũũ kya ũiiti kya NHIF o vamwe na kĩimbya kya SHA. So, suluhisho halijakuwa wazi kabisa, na tunaomba lipatikane, kwa sababu kama unanidai na unaishi nyumba hii, na unataka kuumbia nyumba yangu nyingine, si lazima ulipe ya kwanza na ulipe ya pili pia. So ndivyo tunavyotaka, uwazi na ukweli. That's all we are looking for. Kwa sababu inaonekana kuna mambo leo tumeona wamesema hata si ya serikali. So you're stranded, unasema ni ya nani? Na Kenya yetu ni ya serikali hii hii, hatuna nyingine. So jamani, suluhisho, kuna washikadau wanaoshauriana jambo hili. Wawe wazi, wawe open, na wasisahau kuna madeni ambayo wanaipasha kuyashughulikia. O na wĩ o vo, nĩwaumya wĩtano kwĩ aatĩĩi ma kanisa ũũ wa Katoleki kũvoya nthĩ ya Kenya na kũtetheesya ala matetonya kavindanĩ kaa makwĩthĩwa maivinga na kũvoya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na nĩ maũvoo asu ma Angelina Mose nĩmo tũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ehe, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya. Minista wa kĩnandũ John Mbadi easya kana ĩtambya ya mũsumbĩ wa nthĩ ya America Donald J. Trump kũtila ũtethyo ũla ũnanenga kana ũnanenganawa kwa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla mũvangonĩ wa USAID kwĩete ũnyivu wa silingi bilioni 52 nthĩnĩ wa mwaka wa silikalĩ wa 2024-2025. Aineena nthĩnĩ wa mbunge ya Senate, Mbadi easya kana mĩvĩa ĩla ĩkũkũnĩka mũno nĩ ũiiti, kĩsomo, ũseseei na ũtongoi. Ayasya kana kũsiĩĩa ũkũno ũũ silikalĩ yĩnenga ũito mĩlatĩ ĩla yĩna vata mũno. Now, the amount for the said programs is approximately the program that I highlighted, food, governance, and education. Those ones, the said programs is approximately 158.9 million US dollars, equivalent of about 20 billion Kenya shillings, while the total assistance, including health and the others, is approximately US dollars 405.4 million, which is about Kenya shillings 52 billion, for the financial year 24-25 from USAID, which, as I've indicated, includes other sectors such as health, economic growth, water and environment. Now, Honorable Speaker, it's important to note that while official government assistance, or what is known as ODA, from USAID is aligned to our medium-term plan and supplement government investments and largely benefits the people of Kenya, USAID contracts implementing partners, that is both international and local, are entities who bear the fiduciary responsibility, because this funding is implemented by implementing partners. The money, as I will state, does not come to our budget. Therefore, USAID support is not reflected in the budget. The National Treasury plays a subsidiary role in facilitating tax exemptions. So that is something worth noting, that this has been off-budget financing from USAID. However, provides very critical services. The government has taken the following steps to ensure the continuity of critical services. With the affected state departments, we are conducting a review of our existing budget allocations to prioritize funding for essential services in sectors such as health, education, governance, and food security to be included in the budget estimates of supplementary, budget estimates supplementary 3, if it becomes very necessary, because if this funding stops abruptly, Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya athũkũmi nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya mĩtuo na ũthũkũmi mũseo nthĩnĩ wa mĩvĩa yonthe ĩla mathũkũmaa. Aineena ũmbanonĩ wa eki ma masavu ma aka, Women Accountants, kũya Mombasa, Wavinya nĩwakũlya eki ma masavu ma aka kũnengane moseo matonya kwoneka wĩanĩ, kwonany'a ũtũĩka woo ũthũkũminĩ kwĩsĩla kũtũmĩa, kwĩsĩla kwĩtũma na ũthũkũmi mũseo. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ngavana ũũ wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti oneenea kauntinĩ ya Mombasa kyathĩnĩ kya ũtanĩa aka ala me nthĩnĩ wa ũtongoi. Nũthingĩlĩĩlye vata wa aka kwĩthĩwa na mĩtuo ĩla yaĩle mawĩanĩ no kenda kũthũkũma kwa ũuu. Need to create an ecosystem that births and matures the leadership dream of every woman in Kenya. It starts here and in this forum. Aka ala me nthĩnĩ wa mawĩa makonetye wĩki wa masavu kana accountants nĩmathuthisw'e mathũkũme na kĩthito no kenda kwonany'a mwelekeo mũseo kwa ala anini ũndũ ũmwe na kwonany'a ũtũĩka woo nthĩnĩ wa wĩa ũũ. The accounting profession in this country, and especially in the public sector, is facing critical tests. So often, the Office of the Auditor General raises audit queries, some of which could easily have been addressed by an accountant who is keen to perform their duty according to the rules of the book. Some errors and omissions can easily be sorted by accountants through provision of relevant information and documents to auditors in good time. I therefore call upon accountants, especially in the public sector, to make the work of your bosses easier by being meticulous in your tasks and giving them the correct advice, however unpleasant it may be at times. It is very important. Tell your boss the truth. Nĩwathanie kũthũkũma e mũamba na aka ala me ũtongoinĩ o tau kũtetheesya kũkĩlya mawĩa moo. Nĩ ũmbano ũla wambĩĩe matukũ atatũ na vala ũvaniwe kũthela kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatano. Narrative has now been adjusted. Management for results. Even as governor, I have to show results at the end of the day. Where you are, you have to show results. There is no beating up about the bush, you know, or giving lame excuses. No, you just have to try and make sure everything you do, there are results to be seen, tangible results. That way, you protect yourself. It doesn't matter what anybody says. You say, "Yes, I went through this process, and this is what I've been able to deliver." What other question do you have? As accountants, get into your workshop every morning with clear outcomes in your mind. It is one of the best work ethics known to man. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Koti wa ĩũlũ nĩwaumya mwamũlo mwĩsilĩlw'a mũnene ĩkoaninĩ ya wangangany'a wa mĩũnda ya Matuu Wendano, Stephen Ndambuki Mwoli, avike mbee wa mũvĩa wa Isalũ DCI nĩ kana kwoswa ithimo sya syaa ĩtina wa ngalĩko ya ũsikatani kwĩkĩa wia ĩũlũ wa mwĩsilĩlw'a ũũ kũendeea kwĩkala nza na cash bail. Ithimo ii syakĩte mokonĩ ma volisi. Mũsili wa makoani Mwandu Caroline Mugo nĩwakũlya ngalĩko syelĩ ĩkoaninĩ yĩĩ ikunĩkĩle maũkũsĩ ala manenganĩtwe kotinĩ ũũ kuma ngalĩko syonthe mbee wa syĩkalo sya kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩĩ kwambĩĩa kwa ũliku matukũ 28 mweinĩ wa kana mwakanĩ ũũ. Mwoli vamwe na esilĩlw'a angĩ ana nĩmeũkonanw'a kana mekonanw'a na kũtũmĩa nzĩa sya ũseleke kũvena na kũthoosya itheka sya amemba mĩũndanĩ ĩĩ ũvathũkanu na mĩao vala yu mena makoani 23 ma kũsũngĩa. For confirmation, it looks like we are missing more than one accused person. The accused number one was presented to court by a summons, so he was never processed at the police station. Your Honor, I have instructions to request that he accompany the investigating officer so that his fingerprints can be taken. Accused number one present himself to the IO for the fingerprints to be taken. Matter mentioned on the 28th of April for further pre-trial. Then you can advise accused number two and five to attend court on that date. In the meantime, we can have the IO serve the defense with the witness statements through the email. Very well, Your Honor. 28th of April. Yes, mention. Appreciated. Very well. Amũika kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a maiketĩkĩle kwia wĩkwatyo woo w'onthe nthĩnĩ wa mawĩa ma ovisi, ĩndĩ metĩkĩle kũtũmĩa inengo syoo kũmavingũĩa myanya ya mawĩa ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ moo wa mawĩa. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o evo Patrick Mwangangi, ala maneena ĩvindanĩ ya mawonany'o me mwanya ma inengo ũtelinĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Masakũ. Youth who are growing, and if they continue practicing, tomorrow they will even leave Kenya and go outside to do this fashion show. We know one Miss Nyong' Nyong', the governor for Kisumu, who now we admire her doing a lot outside. So we are looking forward for these youth who are serious to grow up and become something in future. Is to mentor youth. I know youth have a lot of talent, and this is one way of mentoring them, so youth can know what they have in their talent. And when you're talking about job opportunities, it's not just about the white collar jobs. We are talking about self-employment. We have so many skills out here, and through such kind of events whereby we get to network and we learn from each other. Yeah, so I believe with Sisu management and Unmasked community, we're gonna make this a success and we're gonna change lives of so many youths within our community. Youth are talented in different things. We have, if you are just there outside and you are a youth, kindly can you nurture your talent? And I can tell you the talent is paying. Talent, we are eating from talents, and we have seen it taking people to far places. Like Lupita Nyong' and other people, we are seeing, and we still have artists anywhere. Tũisonga na mbee, mũka wa Mũsumbĩ Rachel Ruto nĩwakũlya avungwa kũtũmĩa ĩvinda yoo nesa ĩla me kũtũmĩkĩa ivungo syoo kwa kũĩkĩĩthya nĩmeana na nĩmaendeea kũvoya vamwe na kũnengane vinya. Rachel Ruto aneena kĩ ndambũkanĩ yake kũya Murang'a Women Prison, vala ngavana wa kaunti ĩno Irungu Kang'ata aineena o ndambũkanĩ ĩĩ wakũlya avungwa kwĩyĩkĩa vinya na kũmanya kana nĩmatonya o na kwĩka maũndũ manene ta mũsumbĩ wa mbee wa Kenya, Jomo Kenyatta, ũla waĩ mũvungwa Kapenguria GK Prisons. The most of your time in this place. You can turn your time here into a season of growth and transformation. Here are some ways you can do this. Use this time to read the Word of God and grow spiritually. Through faith, you will find strength, hope, and peace. Fellowship with others, encourage each other, and trust that God has a good plan for your life. Always pray for your families and communities. Though you may be physically apart from them, your prayers are powerful. Pray for Na tũiminĩa kĩwanzanĩ, timu wa mũvĩla wa moko wa handball wa sukulu wa secondary wa imwana wa Kaloleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩwavingũa mathaũ ma kĩwango kya kaunti nthĩnĩ wa mathaũ ma tamu wa mbee na ũsindi mũnene, vala mavinga imwana sya sukulu wa secondary sya AIC Mũtũlanĩ Kathonzweni mbao 23 kwa 12 nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩvyũ ya mbee ĩla ĩthaũkĩwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa secondary wa imwana wa Matiliku, vala mathaũ ma mwaka ũũ matw'ĩkanĩtw'e maineena ĩtina wa ĩthaũ yĩla yĩkonetye timu 10 ila nĩ asindi ma kĩla sub-county kauntinĩ ya Makueni. Captain wa timu ũũ wa Kaloleni, Goodluck, na coach woo Peter Wambua nĩmasya ũsindi ũũ umanĩte na kĩthito kya ĩvinda yĩasa na ũndũ methĩĩtwe mayĩyũmbany'a vala ũnĩ mekwĩkwatya kũkomana na timu wa sukulu wa imwana wa Matukũ. Nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩngĩ, timu wa imwana wa Mbooni wavunga Ĩianĩ kuma Kambũ 29 kwa 12, nayo Matiliku kuma Nzaũ yavunga Nduluni kuma Kĩlome 18 kwa 11. Second half hawajafunga. Game imetoka wakiwa na 12, tulikuwa na 23. Na ilikuwa tu poa, tumeenjoy tu game. So, tunatarajia tu the next games. Mungu atusaidie tu win. Kuna rahisi this year. Ni ngumu. Mwanaume akomae na akauke. Yeah. That one now, it has set the pace of the game. And we know we have got a challenge to go through. And tomorrow in the morning we have Matiliku boys, and I know we are going to beat them very well. Very well. And the second half, the first half, the boys were not properly prepared, but the second half, they came out very well and they played very well, and we won with a big margin. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.